Bismillahirrahmanirrahim. Cupak panuh gantang balanjuang sukatan anak di Minangkabau. Jo salam maaf di anjuang uko jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah. Yang memuliakan ongku-ongku, buya-buya, suluh bendang dalam nagori, suluh nan indak kunjung padam. Tarui kepada ongku datuk-datuk nini mama, nan godang basah batuah, kayu gadang di tangga koto, nan bahurek limba gomatan, nan babatang sandi andiko, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, babungo rimbun de adat babua kato nan bana. Yang memuliakan ibu-ibu kami, bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak anjong nan tinggi, kaundong-undong ka Madinah, kapayong panji kasarugo. Umumnya ibu-ibu kami jemaah Masjid Istiqlal Labuh Basilang, semoga kita kasadonyo selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada siang menjelang sore ko, di sesi nan kedua kita masih menyampaikan tentang akhlak dan ibadah. Masih akhlak dan ibadah. Itu kita buka, itu kitab Riyadhus Shalihin. Itu pada hadis nan ketiga di halaman nan ke-20 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan diriwayatkan juga oleh Imam Muslim. Hadis itu ibu-ibu, bapa ambo yang memuliakan, yaitu dari Ummul Mukminin. Siapa Ummul Mukminin? Yaitu ibu dek kita orang-orang beriman. Yaitu seluruh isteri-isteri Nabi adalah Ummul Mukminin, ibu orang-orang beriman. Yang dalam hadis itu adalah Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, yaitu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, putri dari Abu Bakar As-Siddiq. Putri dari Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha, qalat, bakato Ibunda Aisyah, apa kata Ibunda Aisyah? Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda Nabi? La hijrata ba'dal fath. Tidak ada lagi hijrah setelah penaklukan kota Makkah. Hijrah yang dimaksud di sini ibu-ibu kami, yaitu berpindah dahulu sahabat-sahabat dan Nabi dari Mekah ke Madinah, namanya hijrah. Nan hijrah nan mode itu ndak kena dolai sampai hari kiamat dari Mekah tu. Ndak kena do dari Mekah tu hijrah lai sampai hari kiamat. Ndak kena do lai. Ndak ada lai. Tetapi dari negeri lain mungkin ada. Tapi nan dari Mekah hijrah ke tempat lain ndak ada lai. Artinya Mekah ko akan menjadi negeri kaum muslimin sampai hari kiamat. Sebab di hadis yang sebelumnya lah kita baca, ketika ada yaitu segelompok orang yaitu meruntuhkan Kaabah, dibonamkan di Allah ke dalam bumi. Lah kita baca hadis yang pertama ibu ya. Di pekan petang di Rabu petang. Jadi nak kena ada lah hijrah dari Mekah ke Madinah ataupun ke tempat lain. Tak kena ada salam ulama lain setelah penaklukan kota Mekah. Tetapi hijrah secara umum lain. Hijrah awak dari perbuatan maksiat kepada taat, hijrah aja nama ibu ya. Dulu mungkin awak lalai solat, kini awak lah taat awak. Berarti awak lah hijrah nama tu. Dahulu awak mungkin ibu-ibu mudah-mudahan lain tak Kalau ada sebagian ibu-ibu dulu tak berjilbab, kini nyolah berjilbab. Atau hijrah aja nama tu.
Oh, dulunya berjilbab ni ndak berjilbab leh. Tu dia nama dia. Yo hijrah aja tapi daginan elok kanan buruk. Hanya nan hijrah tu dari nan buruk kanan elok. Dulu awak la taat, kini bertambah taat awak. Dulu awak la taat, kini bertambah taat awak. Dulu awak suku amal yang syirik atau pernah awak melakukan, kini awak tinggal itu lain. Tu hijrahnya nama tu. Kalau nan itu lain pak. Jadi nak ada hijrah risiko pindah dari Mekah ke Madinah sama dia sahabat-sahabat dulu tak ada lagi. Tak akan ada sampai kiamat lagi. Kecik Nabi kah? Tak akan pernah ada lagi. Kemudian kata Nabi, walakin jihadun wa niyah. Yang adanya hanyalah jihad dan niat. Itu yang ada lagi. Jihad dan niat. Jadi awak harus ada setiap kita Islam ko ada niat untuk mati syahid. Apa kata Nabi, siapa yang niatnya untuk mati syahid, tak bisa gayanya meninggal di medan perang dah, matinya dia tombak tiduanya, mati syahid je nilainya, pahalanya. Kalau ada niatnya untuk mati syahid. Jadi harus ada niat awak kena elok pak. Ambo yo niat dapat pahala mati syahid. Tapi tak dapat dia awak porang dah. Tapi awak dinilai mati awak di Allah dengan mati syahid. Tak harus dah. Bahkan sahabat Nabi model Khalid bin Walid itu banyak tebasan pedang di badannya, jejak-jejak tebasan pedang Tapi tak ditakdirkannya di Allah wafat di medan jihad dah. Meninggalnya Khalid bin Walid di atas tempat tidurnya. Jadi tak harus mati di medan perang dah. Tapi niatnya dari awal ada untuk mendapatkan pahala syahid. Ya kan? Umar bin Khattab barakali peperangannya ikuti Umar bin Khattab tapi dia tak ada meninggal di medan perang dah. Di mana Umar bin Khattab meninggal? Sedang solat subuh. Ditusuknya poruknya di orang dari belakang sedang imam. Siapa yang menyusul? Abu Lu'lu' al-Majusi, orang beragama Majusi memang tak meninggal waktu itu nyoh, beberapa hari sudah tu nyoh wafat. Dapat jujur dapat pahala mati syahid. Walaupun tak mati di medan perang Sebab Nabi lah kabarkan dulu di atas bukit Uhud, usbud Uhud. Diam engkau wahai bukit Uhud. Bukit Uhud bergetar waktu itu. Di atas engkau kini kau ada seorang Nabi. Kemudian wasiddiqin, seorang yang siddiq, Abu Bakar Siddiq waktu itu tu. Wasyahadani, dan 2 orang yang akan mati syahid kata Nabi. Padahal Umar masih hidup waktu itu tu. Umar yang ada di atas bukit Uhud ketika itu Jo Utsman. Memang ditakdirkan Utsman dan Umar mati syahid walaupun tak di medan perang. Utsman meninggalnya pak, dia itu dia kaum pemberontak. Dia sedang menjadi khalifah orang memberontak. Di situnya meninggal. Jadi niatku kita benahi. Jihad, ada niat awak untuk berjihad. Bahkan ibu-ibu menuntut ilmu itu si jihad tu bu. Nabi ngatakan macam itu. Man kharaja fi talabul ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'. Siapa yang keluar dari rumahnya kata Nabi dengan niat yaitu menuntut ilmu. Ini menuntut ilmu. Fahuwa fi sabilillah. Maka orang itu berada di jalan Allah hatta yarji', sampainya balik ke rumahnya. Jadi awak kini kau berada di jalan Allah. Itu berjihad juga awak nama berjihad menuntut ilmu. Ibu-ibu you nak kabar perang dah memang sahabiat dulu memang ada yang berperang sahabiat wanita-wanita zaman Nabi pindah sadonya doh. Tetapi wanita-wanita ko jihad baginya menuntut ilmu. Kemudian mengamalkan ilmu yang nyo pelajari. Nyo amalkan. Alhamdulillah ibu-ibu ambo dosana ambo alhamdulillah ibu-ibu telah mengamalkan ilmu. Kau berjilbab kecil Allah dan Nabi, ibu lah berjilbab. Kau nuntut ilmu kecil Allah dan Nabi, Allah perintahkan awak nuntut ilmu, ibu lah nuntut ilmu. Alhamdulillah lah mengamalkan ilmu lo lagi. InsyaAllah mudah-mudahan awak bisa dapat pahala mati syahid. Sebab syahid ko adalah 2 macam pak. Yang pertama syahid akhirat, yang kedua syahid dunia akhirat. Yang syahid akhirat
Nyo di dunia tetap dihukumi dengan hukum orang wafat biasa, mandikan jenazahnya, disolatkan jenazahnya, kan gitu. Dikapani jenazahnya. Tapi di akhiratnya mendapat pahala mati syahid. Siapa orang-orang itu? Yang pertama, orang yang mati malahian. Mati malahian. Itu kecil Nabi syahid. Tapi nya tetap dihukumi sebagai jenazah yang lain, dimandikan, dikapani, disolatkan. Kalau orang yang mati syahid akhirat tu Pak, syahid dunia akhirat itu orang yang mati di medan perang. Ini ndak dimandikan jenazahnya tu. Indak dikapani dah. Indak disolatkan dah. Langsung dikuburkan Bapak. Kalau umpamanya manusia yang badannya melayan banyak usulnya juga. Pas melayan itu meninggal. Bakal dipakai. Itu. Kalau masalah itu urusan itu tuh diserahkan kepada Allah. Kalau dosanya lain tak dosa syirik. Tapi kalau dosa syirik Pak, walaupun mati syahid dalam pandangan manusia Pak, berperangnya misalnya, mati syahid tu menolak agama, tetapi nya berbuat syirik, ya kan? Tak sempat tobat dari dosa syirik, maka pahala berperangnya cakap, pahala syahidnya kau angui Pak. Kata ayah Buya Hamka dulu ketika perang Komang itu, ibu-ibu Minang kau dulu bangganya. Iaitu anak muda-mudanya meninggal melawan Belanda. Baga-baga ibu-ibu Minang dulu bangganya anaknya meninggal melawan Belanda. Tak penakut ibu Minang sesuk tu. Bangga kami Buya keciknya ke ayah Buya Hamka. Tak ke Buya Hamka dah ke ayah Buya Hamka. Anak-anak kami mati syahid melawan Belanda. Itu ciknya. Tunggu dulu Bu kecik ayah Buya Hamka. Kalau mati berbuat syiriknya walaupun syahid dalam pandangan awak, maka tak ada arti pahala syahid tu dah angui. Ternyata ketika dimandikan jenazahnya pemuda-pemuda tu, ada sebagian bajimai. Bajimai sebagian pemuda-pemuda tu. Kau tak bisa dapat syahid tu kecik ayah Hamka. Bakal jimai-jimai kau. Jadi tak gantung lu je tauhid Pak. Awak yo mati syahid dalam pandangan manusia, pandangan manusia lah namanya. Mati melahian, tapi awak buat syirik tak dapat pahala syahid tu. Awak yo mati tenggelam syahid je tu. Mati tenggelam kecil Nabi syahid. Tetapi nyoba buat syirik tak dapat pahala syahid tu. Firaun tenggelamnya tu Pak. Tu kah awak kecil Firaun syahid. Tak setiap yang tenggelam kau syahid dah Pak Bu. Firaun tenggelamnya mati tu. Tapi tak dapat syahidnya tu, sabunnya kafir. Jadi kalau orang beriman taat ibadahnya, dapat dia salah satu dari amal-amal syahid tadi. Mudah-mudahan dapat pahala syahid. Nyo taat solat ibu kau, rajin ke masjid, rajin baca Quran, rajin menuntut ilmu. Sesudah itu nyo meninggal tenggelam misalnya, syahid kerja Nabi. Atau meninggal melahian, syahid. Atau meninggal kena penyakit taun kerja Nabi, syahid. Taun itu penyakit menular semacam corona batang tu lah. Dan tahun 2009 boleh ya. Kan corona tu kalau mati penyakit menular itu syahid kecil Nabi. Catatannya you taatnya dulu. Orang kau you orang taat solat rajin, ke masjid rajin, mengaji rajin. Tahu-tahunya mati dia penyakit menular. Syahid dapat dia. Itu Pak Jadi tergantung lu amalnya tu. Bahkan kalau mati syahid yang berperang pun Pak, kalau amalannya berbuat syirik, tak juga dapat pahala syahid dah Pak. Kemudian dalam berhutang cik, itu tak katung je pahala syahid tak dapat dia jadi karena berhutang. Bahkan Nabi tak nama menyolatkan jenazah salah seorang ansor dalam keadaan berhutang, yaitu 1 dinar. Namun Nabi solatkan jenazahnya. Abu Qatadah, ambo yang lunasi hutangnya ya Rasulullah, kecik Abu Qatadah. Bil wafa kecik Nabi. Engkau melunasi? Iyo, bil wafa. Saya lunasi. Barulah Nabi nama mengimami solat jenazah orang tadi. Jadi masalah utang piutang kau dapat iyo diansu ketek utang dek bansu ibu ansu utang awak kau ada so kau lupa lu anak awak kau nak awak takuan bu
Tak terkona lu dia membayu tangan amanya kira orang. Awak tak katong-katong jadi dia. Ya. Jadi luruin lah niat awak dalam beragama. Kemudian kecil Nabi yang ada lain nanti kecil Nabi adalah jihad dan niat yang tulus. Jadi niat yang tulus itu bisa awak mendapatkan pahala jihad. Bisa mendapatkan pahala hijrah. Pahala jihad, pahala hijrah bisa dapat kalau niat awak tulus. Luruh-luruan niat awak. Gurih-gurih sanati itu awak surang yang tahu ibu ya. Nak tahu orang tu dah niat hati awak ko. Niat awak di hati awak gurih sanati itu jago tari. Jago supaya ikhlas. Ibu ya. Kadang-kadang ikhlas ko bu. Di awal ibadah ikhlas. Di pertengahan ibadah ikhlas. Di ujung ibadah ria. Akhirnya anggu ibadahnya. Contohnya, nyo bersedekah ke wang. Bersedekah misalnya 1 juta. Ambo bersedekah ibu, ambo nasi kakak ke tetangganya atau mungkin dusananya ambo bantu kakak untuk modal 1 juta kak. Ikhlas kan? Iwana ikhlas niatnya di awal ibadah kok. Sampai pertengahan ibadah bertahun-tahun ikhlas tori. Tahu-tahu berhasil rupanya uang yang nyo bantu kok. Uang yang nyo bantu kok. Akhirnya rugi awak kan? Kalau dia minta ampun Apa Pak? dia minta ampun ke Tuhan. Tentang ibadah bisa. Sebab kata Allah Ta'ala dalam Quran, Innallaha yuhibbut tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Jadi orang tu harus minta maaf Ya. Itu dosa lain tu Pak. Itu dosa gunjang tu. Dosa gunjang Dosa ikhlas tu Pak lu cara minta ampun. Dosa bagunjang Apa gunjang-gunjang uang ribah namanya tu. Bersebar-sebarkan aib uang Pada uang tak ada melakukan apa-apa dah ke Pak. Aibnya awak sebarkan ke uang-uang. Banyak orang mendengar. Bahkan bersebarkan aib orang di media bagai. Di Facebook segala macam itulah banyak orang mencolok tulisan awak. Tahu-tahu ke rupanya tak ada ke orang macam itu tu. Nak mau orang lah rusak dah awak. Tu yang minta maaf awak tu Pak. Bahkan basucin nama orang ko balik ke orang-orang nan awak sebarkan tadi. Tak ada ke nyoma itu tu. Salam bo dulu tu mah. Tak ada banyak nak awak cari orang tu Pak. Sabara banyak orang awak sebarkan awak sucin nama orang tu balik Pak. Tu berbahaya tu Pak. Sebab kata Nabi SAW dalam hadis yang sahih, atad'ru manamal muflis. Tahukah kamu orang yang failit? Kalau bahasa awaknya bangkrut, mau rugi godang. Tahukah kamu kata Nabi? Kata sahabat, yaitu uang dan bangkrut menurut kami uang dan tak punya piti, tak punya harta. Ternyata kata Nabi tak itu dah. Innal muflis min ummati ya'ti yaumal qiyamah bis salatin waz zakatin was siyamin wa amsalul jibal. Orang yang bangkrut di kalangan umat amba kata Nabi, uang nan datang di hari kiamat. Pahala solatnya banyak. Pahala zakatnya banyak. Pahala puasanya pun banyak. Cuman bahkan amalnya sebesar gunung. Cuman fayati faqad satama hadza wa akala mala hadza wa daraba hadza wa sakata dama hadza. Cuman di dunia dahulu yaitu pernah mencela orang lain. Mencela orang Pak Ada si salah orang taruh. Ada si salah orang ni taruh. Pendek orang siendek nama orangnya. Hitam orang si kaliang nama orangnya. Sumbiang orang kecemar ke orang siombing. Dalam keadaan bagara Ada boleh ada Pak. Awak mempegara-garaan ciptaan Allah. kadang-kadang orang tu tak ada masalah dia kan ada model itu. Ianya dia tak tahu Pak atau bisa jadi dia sogan. Nya ada itu. Kadang-kadang dia ingin bagalak gitu kan ada model itu. Iya. Jadi sebenarnya tak boleh ada Pak kecuali kecil Imam Nawawi untuk memperkenalkan diri. Misalnya Pak mencari orang ke kampung A. Di situ ada orang bernama si B, berompek nama-nama si B. Ya kan? Ada si B ni maru masih kau Pak. Si B nama gini tu. Nyo sumbiang BBN. Untuk itu boleh. Awak bukan bentuk melencian. Sumbiang lain situ rumah tu aja. Sebab itu jirinya tengkak kaki. Tu rumahnya. Sebab si B banyak itu.
Ini Pak, makasih Pak. Jadi untuk mencari orang boleh. Tapi kalau untuk merendahkan orang, tidak boleh Pak. Mencela orang nama tu. Kemudian wa akala malahaza, memakan harta orang secara zalim, menggali timbangan bakuang-kuangi. Ya kan? Timbangan bakuang-kuangi, tiba di maukua bakurang-kurangi lo, timbangi cupak takaran bakurang-kurangi lo. Itu kan rugi orang dakwah tu. Nyu nak tahu doh. Maksudnya awak kicu jadi apa hadis telah dulu, awak lanjut dulu. Kemudian wadoro bahaza, memukul orang ini. Wak tinju orang di dunia wak dek bagak talompe rimau dek balangnya, tarompe gajah dek gadiangnya kita orang Wak dek bagak kecil awak Wak tinju orang, wak bagak. Kini nyu nak berani membalik dah Pak. Dah lanjut di situ dulu. Kemudian wasakata damahaza, menumpahkan darah orang. Artinya membunuh orang lain. Baik je cara apa sajalah ibu Kok je pistol, kok je pisau atau jiko. Kalau di kampung-kampung sisuk ana mau apa? Racun. Kalau itu biti kalau kata biti, kalau ke bawah racun. Aja nado je ndak kini kau Pak. Iko perbuatan jahiliyah kau. Orang jahiliyah dulu yang pernah meracun Nabi, orang Yahudi lo tu meracun Nabi. Iko perbuatan Yahudi kau meracun-racun orang kau. Sebab kecil Nabi, sibabul mu'min fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencela seorang mukmin fasik dan membunuh seorang muslim kafir. Babayu tu dosa membunuh orang tu. Jangan ada je lah. Dulu orang awak kan untuk meracun Belanda. Kan? Lepai Belanda. Tinggal duriannya. Ibu Ejus dengan awak. Japang lah masuk 3,5 tahun lagi. Beracun ni lo Japang sebagian orang awak. Apa lo Japang tinggal terompanya. Tinggal terompa Japang. Itu dah. Asas itu racun melobi aja lagi. Beracun ke orang awak lagi pula. Sakit hati orang tu racun. Iko perbuatan kufur. Tuntut awak di orang tu di akhirat sudah ibu. Cayolah ibu. Dengan hadis dia Pak. Lalu kecil Nabi, nanti amalan awak bagian ke orang. Orang nak awak cela tadi, nak awak kecil pendek atau sikali yang segala macam, hanya tuntut awak sore. Dulu apa cela ambo ya Pak, mak waktu itu ambo dek sagan saja Pak. Kini ambo bayi dah Pak. Bayi amal ibadah awak kenyo bu. Kau orang nak awak cela tu. Kemudian awak menggali timbangan bakuang-kuangi dah awak gini di dunia. Awak nak nyu nak tahu doh. Isu awak dituntutnya tu. Baba ye jo amalan. Pecupan amalan awak genggenyo. Datang je orang lain baru. Apa tinju ambo dulu. Kini ambo tuntui apa? Baba ye jo amalan kainyo. Datang je orang menuntui. Apa bunuh ambo dulu ya. Mati ambo dia apa dulu, apa racun ambo dulu atau apa ontak jo pisau ambo dulu. Kini ambo tuntui apa? Baba ye jo amalan. Abi amalan awak bagian ke uang tu. Kawan-kawan dan awak pernah zalimi di dunia. Akhirnya tak ada lagi orang ada je menuntut baru. Banyak orang terzalimi dia awak kira Pak. Nuntut je lagi. Tak ada amalan lagi awak. Tu baca rolai. Dosa ambo pindah ke apa ya kecilnya awak. Ambil dosanya. Fakhidha min khotoyahum kecil Nabi. Dia ambil dosa orang, summa turihat alaih. Dosa orang dipindahan kenya. Ini faham apa hadis kamu kasih? Dosa tak ada pembayi amalan lain. Dosa orang tu ambil lain. Pindahan ke awak lain. Akhirnya summa turiha finnar. Akhirnya awak tercampak ke neraka. Tu bahayanya bu. Bahaya kan bu di Pelawak tu apa? Kayak pelawak. Itu kan banyak penyembaran orang. Iya Pak Ayo kalau awak nak lo masuk sampai ke ranah itu. Pak. Jadi secara umum melecehkan orang itu adalah dosa. Dosa bahaya Pak Apakah tu tak pakai di sesi orang awak nak sabun itu dah. Eko komplain lah orang kawak eko Awak nak buat sabun dah. Bila perkara kita banyak masalah kan ada mak. Iya. Pelawak tu banyak. Iya. Iya, wala tu Pak itulah. Jadi awak ko ana mohon untuk menjaga amalan awak, ancak dan apa nama itu Pak? Dan yang mode-mode itu tu awak jauhi Ko iyo jampang dituntutnya awak esok Pak. Kalau dituntutnya awak memang awak bagara tapi kadang-kadang ada juga nak sakit hati itu Pak. Nyawa yo ndak bahar
Tapi dik nyoba akhirannya, dia awak ndak ba dik nyoba akhirannya. Itu masalahnya. Itu yang kerja jago, Pak. Kemudian awak lanjutkan. Wa izas tumfirtum fanfiru. Apabila kalian diperintahkan untuk berperang, berperanglah kalian. Jadi nampaknya berperang ko ndak boleh ilegal dah, Pak. Misalnya awak kan bernegara ko. Jadi bolehnya berperang tu apabila pemimpin tertinggi di negara ko itu presiden. Kalau inyo yang memerintahkan awak berjihad, baru jihad boleh. Tapi kalau dilarang di pemerintah awak pai, awak ndak boleh dah. Ndak dapat pahala syahid awak masalahnya ko. Misalnya jihad ada orang luar negara itu menggelucui saya awak pai seorang. Ndak ada izin dari pemerintah awak dah. Ndak akan dapat pahala syahid dah awak, Pak. Sebab awak lah punya pemimpin surang-surang di negara tu. Jadi masalah jihad ko, itu masalah gadang, masalah darah ko, Pak. Sebab meninggal di dunia ko sekalinya. Ko tak dapat syahid dan sekali ko baca boleh. Jadi jika kini ko nan seharusnya awak lakukan itu menuntut ilmu. Negara awak kan aman gini ko, Pak. Pak, aman kita gini, ilmu diperbanyak. Ya, nanti ilmu perbanyak. Sebab kalau berjihad berperang tu apabila disyariatkan, diperintahkan di pemerintah, baru awak boleh pergi berperang. Ndak lo sadur adalah alasan-alasan untuk ndak pergi. Malahan ketika perang Badar itu khalifah yaitu Utsman bin Affan maksudnya jalur khalifah ketika itu kan dia jadi khalifah yang ketiga setelah Abu Bakar kan. Di zaman Nabi nya baru Utsman bin Affan ndak pergi barang tu dah. Karena isteri beliau sedang sakit. Lupa apakah Ummu Kulsum atau Ruqayyah. Istrinya kan anak Nabi tu. Meninggal isteri pertama, babininya balik anak Nabi lo bini balik. Sehingga digelari beliau dengan Zunnurain, pemilik dua cahaya. Jadi isteri beliau anak Nabi, isteri beliau sedang sakit. Maka tak dibolehan nyari Nabi untuk pergi berperang dah. Jadi perintah untuk merawat istrinya. Kan ada dulu alasan-alasan untuk tak pergi barang kau, Pak. Bahkan ada je sahabat Nabi, ambo kapai parang ya Rasulullah. Cuman ibu ambo tadi menangi, tak taluk dia malapi ambo doh. Apa kata Nabi? Baliklah kamu kepada ibu dan ayahmu. Buat mereka tertawa sebagaimana engkau tadi telah membuat mereka menangis. Jadi tak lu sado di sini Nabi doh. Betul. Jadi ada lo beko alasan-alasan untuk tak pergi barang. Jadi parang kau tak lo selalu fardu ain doh, Pak. Itu. Jadi pahala syahid tetap akan dapat kepada orang yang berniat untuk mendapat pahala syahid. Maka cik lagi kecik Nabi mati di penyakit pori. Tak melahirkan kau dah penyakit pori. Syahid kecik Nabi. Ini mana tahu kematian awak sudah, Bu. Mudah-mudahan awak dapat pahala syahid kita. Iya. Iya bayar hutang, Pak. Boleh dibayar hutang setelah meninggal. Iya. Atau kok rancaknya dibayar hutang sebelum meninggal. Ianya seorang hutang tentu ada yang melunasi hutangnya. Supaya ndak sia-sia amalannya mereka ibu-ibu apa-apa yang bermuliakan. Jadi memang diperintahkan berjihad oleh Nabi SAW apabila disuruh de ulil amri. Biko indak do negari Yaman kita banyak menuntut ilmu. Sebab masalah jihad tu masalah ndak ringan tu do, Pak. Kadang solat tahajud saya ringan beritunya. Ndak terlakuan dek kita kan. Sebagian ringan ni, Bu. Tapi ndak sadar lo taluk melakukan di orang tu dah. Menuntut ilmu pun ndak lo barik dah. Tapi ndak lo sadar taluk di orang melakukan tu dah. Apalah ipe barang. Lebih barik pada itu lah. Sedang nan ringan saja kadang-kadang indak talakuan dek kita deh. Menuntut ilmu, solat sunnah. Tu kadang-kadang lupa-lupa je tu. Puasa sunnah, baca Quran setiap hari. Itu nak tapasut bernilai jihad tu, jihad bersungguh-sungguh. Bisa ibu-ibu lihat dalam surah Al-Maidah ayat 35 apa? Saya ibu lihat ibu ya. Surah Al-Maidah ayat 35. Apa kata Allah? Ya ayyuhallazina amanu
wahai orang-orang yang beriman. Ya kan? Wabtaghu, ittaqullaha, bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi kita diperintah di Allah untuk bertakwa. Aku perintah Allah. Kemudian wabtaghu ilaihil wasilata, dan carilah wasilah-wasilah atau jalan-jalan untuk mendekatkan diri ke Allah. Wasilah di situ maknanya amal soleh, bu. Amal soleh yang disyariatkan oleh Nabi. Carilah, mungkin dengan baca Quran, itu kan amal soleh tu. Bersedekah kan amal soleh tu. Datang ke majlis ilmu, amal soleh tu. Amal soleh satu tu, Pak. Cari tu untuk mendekatkan diri ke Allah. Sebab awak tak tahu tu. Mudah-mudahan kau insya-Allah awak berharap ya Pak ya, Ibu ya, masuk surga harapan kita. Kita tak dijamin masuk surga dah, Bu. Tak ada yang menjamin tu. Kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan kita masuk surga di akhirat. Berharap kita tu. Tapi untuk masuk surga tu ada wasilah-wasilah atau amal-amal soleh untuk mendekatkan diri kepada Allah. Cari tu. Jangan buang-buang waktu awak. Ada waktu baca Quran. Kau dapat adon waktu untuk baca Quran. Nak pagi, nak maghrib, sudah isya. Adon waktu untuk baca Quran. Betul. Jangan sampai ada waktu dulu baru baca Quran. Kadang tak ada waktu kau dewe. Adon waktu untuk itu. Kemudian setelah itu, celit ibu. Wajahidu. Kan tak berjihad berperang siku arti dia Pak. Ibu. Wajahidu fi sabilih, berjihadlah, bersungguh-sungguhlah di jalan itu. Dia tiap amal soleh tadi. Berjihad je nama tu. Bersungguh-sungguh awak dia tiap amal soleh tu. Bersungguh-sungguh awak. Ambo yo ka baca Quran ambo. Ambo yo ka berzikir ambo. Ambo yo ka berdoa ambo. Banyak doa. Banyak doa. Doa ko tuntunannya ibu-ibu dalam hadis sahih, barapen tangan awak kedua. Tak boleh begitu dah Pak. Barapen ko kedua ko. Boleh ditinggiin, boleh dirondan. Tapi ko rapen ko. Memang ada di solat istisqa hadisnya Nabi berdoa nampak ketiaknya. Tak begitu Nabi dalam hadis itu. Begitu Nabi. Tahu ikut rapek. Aku nama minta awak namanya. Ya. Ya, boleh itu. Barapen tangan awak. Bersungguh-sungguhlah awak dalam berdoa. Banyak doa awak ke Allah. Mudah-mudahan mereka di antara doa-doa awak tu ada nak dikabuan di Allah. Bahkan kecek Nabi, orang tu sakit lah doa tu ke dikabuan. Tapi nyobontian berdoa, akhirnya tak jadi dikabuan lah. Lah sengenek lah. Mungkin sehari lain nyoba doa dikabuan Allah lah. Tapi nak sehari lain dia doa lu dikabuan juga, nyobontian berdoa. Tak jadi dikabuan di Allah ya. Ala bonti salah. Akhirnya padahal sengenek lah. Lah dokek mana doa tu ke dikabuan di Allah. Tapi nyontir ketika itu rugi awak. Bersungguh-sungguhlah kecik Allah. Wajahidu fi sabili, bersungguh-sungguhlah di jalan itu. La'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu beruntung. Itu kecik tuan. Itunya. Ibu-ibu ya. Lah masuk kata ibu itulah kaji kita dulu ibu ya. Iya jadi banyak sirih di balai, segitulah saja dalam cerano. Banyak orang nan pandai, segitulah saja dari ambo. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.